ӵукнаен, студиын Светлана Белых. Тодмато элькунысь иворъёсын. Шаерамы эшшо одӥг нылпи юрт ворсаськиз. Элькун кивалтэт Факел каргуртысь юртэз пытсан сярысь пуктэт кутӥз. Дышетонъя министр та вамышлэсь мугзэ отысь тросэзлы нылпиослы выль семья шедьтэмен валэктӥз. Андрей Кузнецовлэн верамезъя, Факелын интыяськем нылпи юрт буш кылемын, сое психоневрологической диспансерлы сётозы. Нош матысь дыре ворсамын луоз эшшо одӥгез нылпи юрт. Та дырлы Удмуртиын соос 11. Отын уло 970 пиналъёс. Ортчем аръёсын ӵошатыса, лыдпус трослы ӧжытгес. Устооссэ дышетӥсьёсты коньдонэн сӥлы карон понна федерал бюджетысь Удмуртилы 2 миллион 600 сюрс манет висъямын луоз. Озьы туэ быдэн 200 сюрс манет басьтозы Россиысь сюрс дышетӥсьёс. Бадӟым коньдонэн юрттэт басьтыны быгатозы нимысьтыз радъям вожвылъяськонын вормем педагогъёс. Курон одӥг: та удысын дышетӥсь куинь арлэсь трос ужамын мед луоз. Валтӥсь ужпум — гурт удысэз азинтон. Ижкарысь гурт возёсъя кун академиын тодослы но выль ужан амалъёслы сӥзем конференция усьтӥськиз. Быдэс Россиысь егит тодосчиос асьсэ азинлыко ужъёссэс возьматыны, выль усьтонъёсын, изобретениосын тодматскыны вуизы. Мар тунсыкозэ ӵектыны быгатэ Ижкарысь вылӥ дышетсконни, тодӥз Александр Бекузин. Татьяна Гамберовалэн гурт возёсъя академиын валтӥсь ужпумез — выль ю-нянь сорт кылдытон. Ӟеч выжы поттон понна дышетсконниын тыршем сяна, бусыосы но вуылоно, будосъёсты эскероно, чаклано. Тужгес но секытэз — эсэпсэ шедьтыны. Кезьытъёслэсь кышкасьтэм но пӧсез чидась сорт кылдытон ужрад одӥг арен гинэ уг йылпумъяськы. Учкиськом, кызьы толъе сорт, толъе-а, уг-а, луэ-а сое будэтыны милям условиен. И со понна ик одӥг ар куспын ми номыр ум быгаты вераны, малы ке шуоно одӥг ар милям туж кезьыт луылэ. Или, например, туж гужем, ну, пӧсь. Гужем туж пӧсь. И малы ке шуоно каждый сорт ассэ по-разному возьматэ. Туннэ нуналлы ӟегез но чабиез герӟаса тодосчиос выль выжы поттӥзы ни, нимыз «Ижевская 2». Патент басьтэмын 2010-тӥ арын. Пумен со элькунын сяна бускель улосъёсын но вӧлме. Пайдалыкез шӧдскымон. Чабиелэсь урожайностез тросгес. Если чабиелэн, шуом, 30-35 центнер с гектара луоз, то таиз сорт сётыны луэ 50, 55 центнер с гектара басьтыны луэ. Конференцие пырисько Казахстанысь но егитъёс. Угось татын, Ижкарын, вань малы дышетскыны. Академия гурт удыслы чаклам усьтонъёсъя, изобретениосъя азьмынӥсьёсыз пӧлын. Арлы быдэ ог 15 патентъёс басьто. Дышетӥсьёс пусъё: наукаен тунсыкъяськись студентъёс но йыло. Котькуд ар соос тросгес но тросгес луо. Мынам озьы вераме потэ вал. Малы ке шуоно, котькуд ар соослэн бадӟымгес интерессы, а мар-а луэ со наукаен герӟаськем ужъёсыз азьлане мед пырозы шуыса. Ужрад куинь нунал ӵоже кыстӥськоз. Котькуд удысъя нимысьтыз секциос ортчозы. Вань вераськонъёс, возьматонъёс сӥземын гурт удысэз азинтонлы, ужез капчиятонлы. Александр Бекузин, Юрий Зелененький, «Мынам Удмуртие» телеканал. Ужаны мылкыд но кужым санаторие путёвкаос пыр. Вавож ёросысь Мичурин нимо возёсын уно аръёссэ ни ужасьёссэс но пенсие потэм муртъёссэс тазалыксэс юнматыны санаторие келялляло. Ортчем арын 45 муртлы путёвка басьтыны коньдон висъяны быгатӥзы. Вераны кулэ, путёвка дунэз эштос быдэсак ас вылаз басьтэ. Ужасьёс но, пенсионеръёс но дунлэсь пичи люкетсэ но уг тыро. Тыршиськом, пенсионеръёс но здоровьезэс мед подкреплять тозы шуыса, и ужась калык. Кин без нарушений трудовой дисциплины ужа, ужасьёсты тыршиськом ваньзэсты лэзьяны санаторие. Милям холдоговорамы гожъямын, что сётӥськом санаторно-курортной путёвкаос счёт колхоза. Сыӵе принять-тэмын милям коллективный договормы, общей собраниен ик со вазен ини. Азьло аръёсы но озьы ик лэзьяськом вал. Куинь нылпи будэтэм нылкышноослэн ужъя пенсизы выльысь лыдъямын-чотамын луоз. Федерал катэ пыртэм воштонъёсъя табере котькуд нылпи понна ужан стаже ар но ӝыны ватсаськоз. Азьвыл сыӵе луонлык сётӥськылӥз кыкез нылпи понна гинэ, кыкетӥез нылпи понна гинэ. Выль куронъёс кутӥсько пенсие потэмъёслы но, пенсие потыны малпасьёслы но. Пенсиосты выльысен лыдъян-чотан понна куриськонэн вазиськыны луэ. Одно ик отын луыны кулэ нылпиослэн вордӥськемзы сярысь свидетельствоос но нылпиосыныз декретын пукем сярысь ужкагазъёс. Перерасчёт лэсьтэмын луоз 1-тӥ толшорысен. Нош вуоно арысен стаже пыроз ньылетӥ нылпиен пукон дыр но. Озьы огъя басьтыса куать арлы лыдъян-чотанъёс лэсьтӥськозы. Пӧртэм кылъёсты сӥзем калык куспо арня ортчытыны чаклало Удмурт кун университетын. Ужрадэ элькун тодосчиос, сяна пыриськозы студентъёс но дышетӥсьёс Венгриысь, Германиысь, Иракысь, Испаниысь, Китайысь, США-ысь, Таиландысь, Украинаысь но Финляндиысь. Ужрадэз ортчытыны чакламын вуоно арняе. Та ӵектос улсын ортчозы мастер-классъёс, лекциос, выль тодос ужъёслэн презентациоссы. Аспӧртэмлыко ансамбль кылдытӥзы Балезино ёросысь Андрейшур гуртысь пиос. Трос аръёс ӵоже соос ас понназы гитараен шудӥзы. Бӧрысь огазеяськизы. «Серебряные струны» ансамбльысь егитъёслэсь кырӟамзэс кылӥз Надежда Николаева. Урокъёс бырем бере Егор Князев клубе дыртэ. Эшеныз ӵош соос крезьгуръя кружоке ветло. Пиос Петлюралэсь, Виктор Цойлэсь, Любэ группаослэсь кырӟанъёссэс дышето. Верало, огшоры гуръёсты уг ярато, соослы мур пуштросъем кырӟанъёс кельшо. Сперва у меня друг, он начал ходить на гитару, то есть меня тоже заинтересовало. Мы тоже начали собираться, вот кружок начали проводить. Сперва нас было двое, потом нам ещё один присоединился, нас стало трое. И вот как теперь уже нас пятеро, и то есть уже занимаем призовые места. Гитарая кружоклэн инъетаз кылдэм «Серебряные струны» ансамбль ньылетӥ арзэ ужа ини. Юнме уг, пиосты ёрос но элькун вожвылъяськонъёсын вылӥ дунъяло. Кивалтӥсьсы егит ӧнерчи Григорий Тронин. Со пиос борды рос-прос басьтӥськиз. Гитараен шудыны сяна, куараоссэс пуктыны, чебер кырӟаны дышетэ. Та пиналъёс воргоронъёс ук та. Соос армейский песня туж яратӥське соослы, соос армейский песня кырӟало в основном. Молодёжныйёсыз но вань, пересь кырӟанъёс но вань, всякой вань. Собере гитараостэк но турттӥськомы, акапельно нимаське кырӟаны. Али воргоронъёс 23-тӥ тулыспаллы дасясько, выль кырӟанъёс, гуръёс дышето. Надежда Николаева, Василий Хохряков, «Мынам Удмуртие» телеканал. Ӵукна понна та ваньмыз. Туннэ нуналысь выль иворъёсын мон тодмато тӥледыз ӝытазе огдышем дыре. Ӟеч луэ.